You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Peralaten Rumah Pertoton, e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinisadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktinta enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin, bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten Rumah Pertoton. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313, siendeken ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si mpebediaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia 4 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 303, siendeken ayat 1, ibabai pemusik ras solidarita. Kinata perpulungen i bas pekenakenna Rumah Pertoton. Tuhan kap si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin njaga Rumah Pertotonna. Gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna ngkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekenakenna perlengkapen Rumah PertotonNdu. Mari sibahan paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng iujungi. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 309 ayat 1, ibabai pemusik ras song leaderta. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekenakenna Rumah Pertoton. Turang ras senina, nina Dibata man banta, "Enggo ibegina pertotonta, ipebadiakenna Rumah Pertoton enda, si enggo ipajekken kita, man inganna arus isembah ras salala. Itatap dingen ikawalina rumah e katawari pe." 1 Raja-raja 9 ayat 3. Bujur man bandu, Tuhan, perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen guna mpekenakenna Rumah Pertotonndu. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 92 ayat 1, ibabai pemusik ras song leaderta. Seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Johanes 2, ibenaken ayat 13 seh 17. Bagenda Kata Tuhan. Kenca Wari Raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit seh maka merak duitna e kerina." Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu, nggo Kudedesken api." Seh jenda kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Puji sembah kami man baNdu saja, Tuhan Dibata kami. Dibata si mada doni enda ras kerina isina. Dibata si mada geluh kami dingen si ngaturken kerina kiniulin nandangi kami. Meriah ukur kami, malem ate kami i bas kuasa keleng ate Tuhan. Wari enda i bas wari si badia, banci denga kami muji nembah Tuhan. Ipenangkih kami Tuhan tanda kehamaten kami erdibataken Kam. Bage pe tuhu-tuhu tedeh ate kami ngaloken kata Dibata si erbahanca terpuasken pusuh kami si sangana muas. Kesah si Badia, Tuhan, urapi setiap kami gelah tiap kata si ialoken kami erkuasa mpepaguhi kiniteken kami, erkuasa mpetetap pengarapen geluh kami bage pe erkuasa mereken semangat si mbaru lako kami ngasup ndalani wari-wari geluh kami bagi si ngena ate Tuhan. Ipasu-pasu dingen iurapi Tuhan kemahenNdu, si nehken kataNdu, ijamah Tuhan mulut lidahna gelah tangkas sura-sura Tuhan. Ialoken kami jadi sura-sura dingen pergegeh man kami. PedangNdu kerina kuasa si jahat, kuasa kegelapen, alu bage kemenangen i bas kataNdu jadi sikerajangen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kerina kami enggo ersikap guna ndengkehkenca. Bas gelarNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, ertoto kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda. Mari sipepayo padan si ndekah, Kitab 2 Kronika bindu 24. Ibenaken kari ayat si pemena seh ayatna pe-14-ken. Mari sipepayo pustakanta, Kitab 2 Kronika 24, ayat 1 seh ayat 14, iogeken kami nina kata Dibata. Joas Raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemerahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda, pepulung duit guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa suruh-suruhen Tuhan e guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton janah enggo ibuatna parang-parang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa. Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda, meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna, e maka ibabana pajak jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipetara sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si utahi e tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada, emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Seh jenda kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda. Pemena lebe sapa kami kam kerina mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta erkiteken minggu enda bengket kita ku bas Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Terlebih kita jemaat perpulungen GBKP Runggun Tiga Binanga, meriah ukurta erkite-kiteken banci jadi ini minggu terakhir kita mengadakan ibadah online si bagenda rupana, sebab bagi kai si enggo iputusken icakapken i bas sidang runggunta maka tanggal 9 Agustus pagi kita erkebaktian Minggu i tengah-tengah gerejanta alu mengikuti protokol kesehatan si lit i tengah-tengahta. E maka adaptasi kebiasaan baru si la banci lang harus ilakuken kita i bas new normal life enda harus memang tuhu-tuhu ikuasai kita. E maka bas paksa enda, sesuai ras tema si seh man banta nina, pekena-kena Rumah Pertoton. Kenca iukur-ukuri kami kai pasna i bas cakap Indonesia temata sekalenda nina, merawat rumah ibadah. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna perawaten enda hal si penting kal iakap kami. Engkai maka enda penting? Erkite-kiteken memang jaman genduari melala kal si man rawaten. Terkhusus adi ngerana kita kerna daging kula, adi mbiar kita kena pinakit atau ketika pinakit enggo lit i bas daging kulata, perawaten nandangi daging kula teridah tangkas arah pangan si ipan kita. E maka menarik idah kami i bas masa pandemi COVID-19 enda, bage kenca ningen pekena-kena daging kula, merawat daging kula, apa yang menarik? Kai kenca ikataken enda, tambar virus corona banci terjangkit ningen, mis kal tukur kalak. Adi kataken enda bawang mencegah terjangkitnya virus corona, bawang pe melonjak hargana, tertukur ka pe lanai. Adi ikataken jahe pe antivirus corona untuk perawatan diri, jahe ka, alia ka pe, mis ka merga menjadi barang yang langka. Asal ikataken itu untuk perawatan daging kula, mis kerina idarami kalak. E maka menarik ka akap kami kerna uga kerna sekalak pertanden. Si nguda-nguda, anak diberu jaman genduari, perawatan diri itu perlu. Engkai maka bage ning kami, idah kami uga melonjakna, kai pe alat kecantikan lako kerina, segala merek, dari yang murah sampai yang mahal, arah bage kata tandai buatan lokal sampai go internasional, laris manis kerinana, lit kerina peminatna. Terlebih ka bagi ikataken kita untuk perawatan daging kula enda, uga kerna fashion pakaian, lako kerina uis uga beda kan perawatan diri enda. Hanya saja ketika jadi penungkunen man banta, adi daging kulanta irawat ipekena-kena, pertendinta ni si pekena-kena denga nge gia sangana pandemi virus corona enda. Lit kalak ngatakenca, "Kami tetap berdoa beribadah, Pendeta. Kami bernyanyi lagu-lagu rohani, ioge kami pustaka. E maka kami tetap melayani, kami tetap bersaksi, tetap kami melakukan diakoni itu adalah bagian gelah ipekena-kena kegeluhen pertendin kami. Puji Tuhan, itu bagian dari gelah kinitekenta pertendinta pe tetap nggeluh uga arusna ia, tetap semangat dingen paguh ia. Hanya saja kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kerna pekena-kena, ini adalah hal yang sangat penting. Isidatken kami arah dua turi-turi ndai. Uga kerna daging kula, uga kerna kegeluhen pertendin sangat-sangat penting untuk dirawat. E maka sekalenda ketika seh tema man banta, pekena-kena rumah pertoton. Rumah pertoton labo rumahta kira-kira. Pentingkah pekena-kena rumah pertoton? Erkite-kiteken si kataken perawatan itu penting adi bage. Rumah pertoton e si man rawaten, si man pekena-kenan. Apakah itu penting? Sebab lit lagu inget kami, lagu KAKR kai nina, "Gereja bukanlah gedungnya, dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya." Adi jelmana nge gereja, apakah gedung gereja itu perlu dage ipekena-kena? Itu pertanyaan penting iakap kami, e maka nuli kita kempak kai si jadi oratenta ndai sekalenda, maka i bas padan si ndekah, uga kerna fungsi rumah pertoton, e me lambang kehadiran Tuhan. Lambang keleng ate Dibata man doni enda, hadir Tuhan guna engkelengi doni enda, rikut pe i bas rumah pertoton, banci pulung kerina anak-anak Dibata guna muji nembah Tuhan, nggejapken kiniersadan ras Dibata. E maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, perentah guna pekena-kena rumah pertoton e rehna i bas Dibata nari. Labo bahan-bahanen manusia, bahkan tangkas idah kita adi ioge kita i bas kitab Nehemia, iturikenna, adi rumahta saja ngenca si pekena, tapi la si perdiateken rumah Dibata si oge kari kerina. Nehemia bindu 1 ayat 6 nina bagenda, "Mbue kam ngamburken benih, tapi sitik ngenca iperangindu. Tuhu man nge kam, tapi la mesur. Lit anggur man inemenndu, tapi la biasa puas. Ruis nge kam, tapi tetap berkehen." Menarik. Ketika kita peduli dengan apa yang menjadi milik kita, tapi kita melupakan apa yang menjadi milik Tuhan, kira-kira adi siukur-ukurken genduari, si bas kita e gia la ise kerajangen Dibata. Uga maka kita menyibukkan diri dengan apa yang ada pada kita, tapi kepemilikan Tuhan itu sendiri menjadi lupa kita. Man pe kam la besur, minem pe kam la kam puas, tangkas ikataken Dibata i bas kitab Nehemia 1 ayat 6. E maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, enda ngertikenca maka pekena-kena rumah pertoton itu penting. Rumah yang adalah gedung, labo saja kita sebagai rumah pertoton Tuhan. E maka kai? Sebab e perentah Dibata, bahkan lebih dari perentah Dibata, lit ka nge enda tambahan. Bicara rumah akap la sikap, la pedah lebih rumah Dibata. Rumahta la sikap, kira-kira uga nge si ngiani rumah enda. Pernah nge bayangkenndu rumah, i jah i jenda kam, melala akapndu je, tiang kabel telepon. Ertina kai? Lawah-lawahen rumah e. I jah i jenda kam, amparen uis e. Adi sepatu i jah i je berserakan kerina. Kira-kira kai si banci pertama lebe si jumpai i je? La banci lang mbue rengit. Rengit, bersarang, melala penakit si banci ngkuasai isi jabu enda. Adi rumah enda la ipekena-kena, si ngiani rumah enda pe la nyaman. E maka ate kami ngatakensa kekelengen ni Tuhan, terlebih ketika rumah pertoton itu rumah siapa? Labo hanya rumah Dibata, tapi rumahta ras guna jumpa ras Dibata. Adi rumah pertoton enda melala akapndu je si man pekena si la mehuli ikataken, "Nyamankah engkau beribadah ketika ku gereja?" Mari sibenaken paksa teneng i bas kita nggejap-gejapken kinilatunggunta i lebe-lebe Dibata nina, "Bicara sada sajalah ia, lit je kursita si enggo modok-odok, goyang ia asal kunuli kalak ersora ia. Krek, krek," nina. Rembang ka paksa teneng ndai dekap gejek kursi siah ndai. Masihkah engkau merasa nyaman beribadah? Bicara sora minta sajalah gia dekah tak erdeping storing ia. ia asangken nahan. Tutus kita megiken kata Dibata, sengget ka kita ban rempet ka megang sora me e. Masih badia kah kerna penyembahenta man Tuhan? Ate kami ngatakensa kekelengen Tuhan, ini hanya contoh-contoh. E maka, adi sida i bas bahan khotbahta sekalenda menarik kal kai? Erkite-kiteken sekalak Joas, raja yang paling muda, muda denga 7 tahun menjadi raja, menarik kal. Dia hidup takut akan Tuhan selama Imam Joyada ngarak-ngarak ia i bas kepemerintahenna. Kai kap nulis si ituriken i bas bahan khotbahta sekalenda? Sekalak Joas merasa perlu mpegenakenna rumah pertoton. Penting iakapna si enggo ceda, icedai kalak si deban, si itangkoi kalak barang-barangna. Dia berniat, idahna bahwa ini perlu untuk dirawat kembali. La banci ilang atena. E maka i bas atena guna pekena-kena rumah pertoton, lit piga-piga hal si ilakokenna si pemena nina kali. Nuruh kalak Lewi guna mepulung duit. Ipepulung duit ku belang-belang kuta Jerusalem, ku belang-belang kuta Juda, ikataken bas paksa enda. Hanya saja kepeken, ketika tugas tanggung jawab si ibereken enda pedas min ate sekalak Raja Joas, la kepeken bage si ilakoken kalak Lewi ndai. Apakah ketika situasi la bagi ukur, i bas litna dahin pelayanan si man dahinken, ada tantangan membuat seorang Raja Joas mundur? Tidak. Tetap semangat ia ketika plan A gagal, ibahanna kap rencana berikutna, e maka erbahan peti si itamaken i pintu gerbang rumah pertoton guna pepulung duit, sue ras si enggo itetapken Musa, pajak si iembahken. Jadi sada si la banci ilang kewajiban ibaba ku rumah pertoton. E maka, bage ngenca imomoken kap ku belang-belang Jerusalem, Juda bas paksa si e, meriah ukur kalak. La banci ilang harus ibabandu pajak ku rumah pertoton ningen, seh kal riahna ukur kalak Juda. Ipepulungna kap duit-duit ndai kerinana seh maka dem ngenca nina ibereken guna ihitung. Sekretaris pembukuanna lengkap mejile kerinana. Bahkan bage ikataken kita ndai, uga ka kerna laporan-laporan si lit pe jelas kerina ibereken man raja, dipertanggungjawabkan dengan baik. Ada sukacita ketika ibereken tanggung jawab. Akap kami enda hal yang menarik kekelengen Tuhan. La iakapna e beban, terlebih ketika ipindo kam adi ngalo kita deka meriah. Enda uang keluar kira-kira, apai kita si meriah siakap pindo baginda. Sedikit sulit iakap kami, tapi ini yang menarik i bas bahanta sekalenda. Ketika ipindo si jadi bagin rumah pertoton enda, ipersembahken ibaba sebagai pajak ku rumah pertoton, meriah kal ukur kalak Juda ikataken. Ada sukacita yang luar biasa ketika ia mengambil bagian guna pekena-kena rumah pertoton. E maka nina kai, kerina erdahin alu tutus, seh dungna rumah pertoton e mulihken mejile bagi si enggo-enggona. Kekelengen Tuhan, kai si ituriken bahan khotbahta ndai, tuhu-tuhu menarik. Memang sanga pandemi enda ngerana kita kerna pembangunan. Pekena-kena rumah pertoton ningen ntah kurang siakap menarik erkite-kiteken kai. Bagi si kurang uang masuk, tetapi satu hal yang menarik. Anak si ngalor lau, terkhusus Tiga Binanga, mata kami sendiri melihat pandemi Covid enda la kepeken jadi persoalan. Mungkin kita pe kerina radu ras kita ngidah sanga pandemi enda kang pajak melala mbaru rumah perpulungen payo ntah payo. Tapi hari ini firman Tuhan katakan, adi rumahndu saja ngenca pesikapndu, la pesikapndu rumah Tuhan. Kai ndai ikataken Nehemia, ingat, tidak akan pernah kenyang, bahkan yang lebih parah, teruh sampuren e pe muas denga kita nina, si mbelinna kal akap kami. E maka kekelengen Tuhan i bas paksa enda, rikut ras minggu enda bengket kita ku bas perawatan inventaris gereja, kai dage si la banci lang ilakoken kita, ketika bagi ikataken ndai si pemena, mediate kita nandangi rumahta, kita juga harus mediate nandangi rumah Tuhan. Sebab rumah inganta tading e pe pemere Dibata, harusnya lah caranta ngataken bujur, si perdiateken kang si jadi, si kerajangen Dibata. E maka kira-kira man banta lebe perpulungen Tuhan. Si pulung kita rumahta erkebaktin genduari, nungkun-nungkun kami, lit nge kapndu si man pekenan i bas rumah pertoton? Lit nge kira-kira idahndu si cuman pekenan i bas rumah pertotonta? Adi jawabenta lit, pekenalah, ula kari terjeng natap-natap saja ngenca. Lit nge idahndu lit, tapi bas lit e lalap lit. Adi kami ngatakensa kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda, adi lit si man pekenan, ula terjeng itatap saja. Uga ndai kerna sekalak Jesus. Ketika ia ku rumah pertoton nina, "Lanai kap badia rumah pertoton ndai. Erkite-kiteken melala perminaga enggo je rumah pertoton jadi tempat bisnis." Tuhan Yesus langsung bertindak, kebadian rumah pertoton harus dijaga. Tindakan Tuhan nyata. Uga ka kerna tindakenta anak-anak Dibata bas paksa enda. Kai dage si ilakoken kita? Apakah bagi sekalak Nehemia si ituriken ndai i bas invokasionta nina, tutus atena guna majakken kerna tembok ndai, tidak hanya melihat, tidak hanya kesehen ia, tapi lebih dari itu, ada niat guna ndahikensa, la hanya gegeh iberekenna, kinilitenna pe iberekenna. Sekalak Nehemia, upah gajina pe iberekenna guna banci majakken kerna tembok Jerusalem. E maka uga ka kita ula kari ninta, "Keleng ateku, keleng ateku, melala kap idah kami perpulungen e. O pandita, bicara mantap min siban rumah pertotonta, kurang bage deh, kurang bagah enda kaki si bagenda, enda kaki si bagadah," nina. Tapi bage kata tandai, uga kin ia, si gegehi ras ningen lanai ka ngerana. Apa nge pentingen? Hanya sebatas mandangisa atau memberikan solusi atas kai si kap kurang genduari? Radu raslah kita ngenansa. E maka si peduaken kekelengen ni Tuhan, ketika Raja Joas ras Imam Joiada ndai tetap berusaha alu erbage-bage cara gelah rencana pembangunan e banci tersehi. Si idah maka uga kerna melalana tantangen i bas nehken sura-sura si mehuli e. La pe mehuli siban lit nge tantangen. Mehuli ka pe siban lit tantangen, kalau gitu pilih mana? Mehuli ntah la mehuli? Pilihlah si mehuli. Tapi i bas si enda, kai kap si idah kerna sekalak Raja Joas ndai? La ia mis ngadi i bas tantangen si pemena. Ketika isuruhna kalak Lewi pepulung duit ndai, la bagi niarapkenna. Ipelaun-laun kalak ndai, dia tetap bertindak. Kai ka nge ndak harus iban, tetap ada semangat berkobar i bas ia. Sebab menarik idah kami ndai uga si ituriken i bas bahanta sekalenda kitab Johanes nina, luar biasa bagi api si gurlah keleng ate nandangi rumah pertoton, e si erbahanca la patah semangat ia gia melala kalak si nebeng kerna sura-surana si mehuli. E maka kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda perlu memang ketika lit sura-surata pehuliken, pekena-kena rumah pertoton, perencanaanta pe harus baik adanya. Melala tantangen bagi nikataken kita ndai, ula min si erbahanca maka dahin e dungna lolo piah lanai lit si bertanggung jawab. Tetaplah ingat, rumah e rumah Dibata. Sidahiken pe guna Dibata, ula nendu kalak si mandangi ndai. Ula nendu kalak si menganggap enteng, menganggap remeh pekerjaan yang kita lakukan. Tapi ingat, si mada kuasa e kap si man cilenkenta rumahna. E maka harus ada semangat bagi kata tandai dengan hikmat bijaksana Tuhan tetap timbulkan, munculkan kerna strategi-strategi si mbaru i bas dahin si mehuli si ipercayaken Dibata. E maka si peteluken nina i bas pepulung dana, bage pe ndahikensa ada sukacita. E si menarik akap kami. Engkai maka menarik kekelengen ni Tuhan? Idah kita piga-piga minggu si lewat, kita masuk ku bas kebaktin Minggu Kerja Rani. Adi lit kerja rani berarti enggo rani me bage isina. Terlebih sekelewetta pe gundari idah kami lanai rani ngenca enggo kam merdang ningen, sekalenda la hanya si pesikap jumata, pesikap juma Dibata kita. Kira-kira, adi kam pe ngerdangi jumandu meriah ukurndu, tukurndu pupukna, tukurndu kakapndu bibitna, tanahkenndu ka aron lenga ka traktorndu, uang keluar kapndu si man pendaratenndu. Sekalenda, ipindo kapndu uang keluar adi lit kinilitenta guna rumah pertoton Dibata, adakah sukacita i bas kita? Ula alu jungut-jungut. E maka ndai ikatakenna, kai si ituriken kalak Juda, meriah ukurna ipindo si lit i bas ia enda, gejapken sukacita si e alu bage sura-sura si mehuli si lit i bas kita enda la banci lang pasti tersehi. Tapi ingat, Kalak si jungut-jungut, tupung iberekenna pe pemerena e la jadi pasu-pasu, inget e. Uga pe kap nunggu si bereken, urak ka kap si bas kita, tapi e la jadi pasu-pasu, man banta pe la ulih kai kal pe ulihna. E maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, si peempatken si menarik ndai idah kami, uga kerna transparansi perduiten si ipepulung e, penting iakap kami. Pemere kalak, la banci lang sikap ka si mban pembukunna, e kap si melala genduari si idah, banyak kerna perencanaan-perencanaan yang gagal erkiteken kai. Masuk pe perduiten la teh ku ja. Melala si idah kerna kegiatan-kegiatan gereja, ketika itu tidak transparan ia, la siteken. Piah bage kata tandai, ketika sikap pe banna si tuhuna, la boleh sitik pe buatna perduiten ah ndai, ketika tidak transparan laporanna ada kecurigaan i bas kalak si deban ah, lunda lit buatna pe. Ate kami ngatakensa sikap terbuka ini penting nandangi kita. Penting kal, bicara sada perak lah gia. E pe penting untuk banci sibukuken i bas laporen, seh maka bagi nikataken ndai, iba pe duit e labo man hamur-hamurenken. Langnaka menarik lidah kita. Nya, pembubaran panitia pernah nge sidah bage perpulungen Tuhan tah lang? Aku pernah menarik kuidah lit perpulungen e. Gegehina kal ndatken biaya untuk sada-sada acara. Berlipat la dua kali lipat ngenca, seh maka dungna biaya acara ndai sepertelu dari dana yang didapat, dua pertelu kapndu iba dana ndai, dung kenca acara ndai kai kapndu nina, kita panitia terasa kai kita si dua pertelu e. Kira-kira menurut kita pas nge bage tah la? Bicara lit lah gia ibana, adi ndai enggo ipepulung guna Dibata ningen, biarlah itu menjadi milik Tuhan. Ula sitangko sikerajangen Dibata. Engkai maka bage? Gelah sanga kita muas e, puas iakap. Sanga kita melihe e, besur kita man pangan e. E maka kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda bicara si empat ndai kapndu lit i bas kita ngawan perpulungen GBKP Runggun Tiga Binanga. I bas minggu kita mperdiateken kerna uga inventaris gerejanta, pekena-kena rumah pertotonta, mediate kita kerina ngenehen lit nge si man pekena ntah la. Si pedua kerna ras kita erbahan perencanaan, ertina kai berarti kita nggit terlibat i bas dahin si bagenda rupana. Si peteluken meriah ukurta ndahikenca. Bahkan ketika pendanaan pe ipindo ergelaken kita, e pe aku ermeriah ukur si bereken asa ngasupna. Janah si ndahikenca pe ada keterbukaan nandangi perpulungen kerina. Tentu sikap naring rumah pertoton e. Ntah kita si ndahikenca, ntah kita hanya terlibat i bas perduiten, atau si debanna lah gia, ertina kai, si isuraken ndai, la banci lang pasti mehuli dungna. Tapi ketika la kapndu bage si jadi ilakoken i bas dahin-dahin bas gerejanta, apa yang terjadi? Ula min kari tersehi kai si isehken Nehemia ndai, tapi arapenta manlah kita, besur kita. Minem kita, puas kita. Ruis kita, lanai kita mergehen karena apa? Kita tahu apa yang lebih dahulu untuk didahulukan. Pekena lebih rumah Dibata. E maka pekena-kena rumahta, tapi labo ate kami ngatakensa, pajak gedung rumah Dibata kita lanai erumah, harus dengan hikmat dan bijaksana. Ertina kai? Mediate kita nandangi kita, bage ka kita mediate nandangi rumah Dibata. Alu bage, ketika kita pulung ka pagi i bas gerejanta enda, gia sangana pandemi Covid, je pagi datang teridah, kita dulu merasa nyaman i bas rumah Tuhan. Gelah bas rumah Tuhan e jumpa kita ras Tuhan. Ula ka kin kari bas rumah Tuhan pe la kita jumpa ras Tuhan? E maka bas paksa enda kira-kira, megen nge kita pekena-kena rumah pertoton enda? Jawab bas pusuhta, dalankenlah kai si jadi jawabenndu enda. Terpuji Tuhan i bas kataNa, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu ialoken kami. Uga arusna kami ngergaken Tuhan, alu ngergaken rumah pertotonNdu. Ketika Yesus mpebadiaken rumah pertoton e, Kami pe arusna mpebadiaken rumah pertotonNdu, tapi megati Tuhan, kurang kami mediate kerna si enda. Wari enda kataNdu mpersingeti kami, uga arusna kami, Tuhan, ngelakoken si mehuli nandangi rumah pertoton Tuhan, seh maka kai si ituriken i bas pustakaNdu ndai erbahanca kemalemen ate man kami. Ajari perpulungenNdu ngasup ngenehen kai si man pekenan i bas rumah pertotonNdu. La kami hanya datang ke gereja, reh duduk, diam, bernyanyi, berdoa, mis ka kami mulih, tapi lebih dari itu, kami luangkan waktu kami guna banci ngenehen kai si man pekenan. Lebih dari itu, diri kami, pribadi kami, e maka rumah pertoton Tuhan. Sampati kami, ajari kami pe tole guna pekena-kenasa, seh maka ketika rumah pertoton i bas diri kami enda pe mehuli, kami pe ngasup erbahan kiniulin nandangi rumah Tuhan, e maka gedung gerejaNdu. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah telangken gerejaNdu pe, hadirat Tuhan, keleng ateNdu tetap ngasup doni enda ngidahsa. Bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, ertoto kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta. Bagi kerina kalak i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken ku keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jenari sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhanta Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalirina la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Palasken Masmur 50 ayat 23. Tupung si pepulung persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 272 ayatna si pemena. Ibabai pemusik ras song leaderta. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton siapanta. Ertoto kita. Tangkas igejapken kami keleng ate Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas kiningasupen kami ndahiken pendahin kami, Tuhan kap si masu-masu, seh maka rulih kasa kai si dahiken kami bagi si ngena ate Tuhan. Wari enda Tuhan, tedeh ate kami, mpehagaken Tuhan i bas pemereNdu si lit i bas kami. Tedeh ate kami mpermuliaken Tuhan i bas kiniliten geluh kami. E ngataken bujur kami. Tuhanlah si masu-masusa, Tuhanlah si pebadiakenca. Gelah persembahen enda pe banci reh mbarna beritandu si meriah, banci isehken kami. Tuhan, i bas pertoton si empat kami ertoto kami gelah Tuhan tetap mpegegehi kiniteken kerina perpulungenndu. Biar bage-bage tantangen kegeluhen si man adapen kami, ajari kami megenggeng, nggeluh setia erpengarapen man Tuhan, seh maka kemenangen jadi sikerajangen kami i bas erbage-bage percibal geluh kami. Ajari kami tetap mpermuliaken Tuhan katawari paksa pe. Dahin pendahin kami pe ipasu-pasu Tuhan. Icukupken Tuhan kasa kai keperlun geluh kami seh maka reh ngasupna kami pe tole ngelaken keleng ate Tuhan nandangi sekelewet kami. Isi jabu kami ipasu-pasu Tuhan. Keluarga kami tetap sada perari saling menopang. I bas dahin pelayanen bage pe i bas nehken keleng ate. Seh maka jabu-jabu kami tetap banci jadi teladan nandangi jabu si debanna. Pasu-pasu gerejandu, Tuhan. GBKP Rungun Tiga Binanga i bas sura-sura kami guna i bas minggu si reh ngelakoken kebaktin i tengah-tengah gerejandu. Tuhan, bentengi setiap anak-anakndu. Perlengkapindu. Kerina petugas si banci bertugas pe i bas kebaktin minggundu. Kam tetap masu-masusa gelah yang terbaik i bas pelayanan tetap ngasup ia nehkenca. Ndauh kerina keterjangkiten kerna wabah virus corona nandangi ngawan ni perpulungen Tuhan, seh maka tangkas isaksiken, igejapken kami, Tuhan erkuasa, bentengi, masu-masu kerina ngawan ni keperpulungenndu. La lit kebiaren man kami guna ngadap man Tuhan. I bas ibadah kami, bahkan ketika i rumah-rumah kami pe kami beribadah, e pe jadi kemalemen ate kami. Gia Tuhan, saitun kami, anak-anak kami lenga pagi banci radu rasken kami beribadah bas rumah pertotonndu. Tetap sukacita, damai sejahtera Tuhan erkuasa nandangi ia. E maka Tuhan, pasu-pasundu gelah tetap meriah ukurna, sehat mejuah-juah ia kerina. Kami si banci pulung i bas rumah Tuhan jadi saksindu nandangi kekelengen kami enda pagi. Tuhan, pasu-pasundu kerina pelayanan serayandu. Kerina pertua diaken, pandita kami emeritus, rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategoria, guru KKR kami pe isemangati Tuhan, iperlengkapi Tuhan, gelah alu bage Tuhan, ia ras isi jabuna tetap lit i bas keleng atendu. Semangat ia ndahiken dahin pelayanan si ipercayakenndu i bas situasi paksa enda. Bage ka pe Tuhan, persada arih ukur perpulungenndu, i bas sura-sura kami kerina guna pekena-kena rumah pertotonndu. Iperlengkapi Tuhan kerina anak-anakndu si ipakendu, guna jadi alatndu guna banci nehi kerna dahin si mbelin enda. Ipasu-pasu Tuhan kerina kekelengen kami panitia renovasi kerna gereja, gelah tetap lit semangat kiningasupen i bas ia guna ndahiken dahin si mbelin enda. Ipasu-pasu Tuhan kerina ngawan ni perpulungenndu gelah ngasup ngidah dingen muat bagin guna pehuliken pekena-kena rumah pertotonndu. Kami percaya Tuhan, kami aminkan ketika sikap rumah pertotonndu enda kegeluhen kami pe sikap. Ketika kami banci berjumpa ras Tuhan i bas ingan si sikap, tek kami Tuhan, kami pe luar biasa pagi kegeluhen kami kerina. Persada arih ngawan ni perpulungenndu, seh maka radu ras kami rawin jemba, banci ndahiken dahin si mbelin enda. Tek kami Tuhan, i bas ukur ersuruh, i bas keriahen ukur si lit i bas kami, radu ras ka pagi kami naksikenca maka bagi si irancangken kami sue ras si ngena ate Tuhan. Jadi kerna kiniulin nandangi rumah Tuhan. Katandu jadi man kami, Tuhan. Persembahen kami iendesken kami man Tuhan. Wari enda pe tek kami, i bas kebaktin minggu kami enda pe, natap Tuhan ketedehen ate kami, gelah wabah virus corona enda pe banci cepat berlalu. Pasu-pasu Tuhan para medis, tenaga ahli, gelah banci alu hikmatndu idatkenna antivirus enda. Tapi biarlah bagi si nisuraken kami si jadi, Tuhan si pedauhsa kerna keterjangkiten anak-anakndu i bas corona nari. Terpuji, termulia Kam Tuhan. Jadilah peratenndu, alokenndu persembahen kami, pertoton kami, kegeluhen kami, sebab reh kami ngadap ertoto bas gelarndu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sisehken perpadanenta man Dibata i bas kita enggo ngikuti kebaktin enda. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras pebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen pebadiaken rumah pertotonndu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiran Dibata i tengah-tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata, nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut muat bagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu ngelaken keleng atendu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende Kitab Ende-endenta 381, ayat 1 ras si peempatken, ipandu song leader ras pemusikta. Mari dage siujungi kebaktinta, alu radu ras kita melasken pertoton si niajarken Yesus kempak ajar-ajarNa. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata, guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonna. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari.